neli nangtum aphan akeduk alam mo nangchethanji aphan si netum bangthom vanglo pini Diphu rongsopi an. Lasi halaso ahut Roton MDC, MDC longlelang netum kevang. Netum bangthom vanglo, halaso ahut ahem ke chinine. Seta inut akesar si nahanglo, ha lahenlo Roton ahem ke jo pusi netum damlo. Lasi damlo, lasi batai kethom, batai phli ne hanglo. Seta vangvedetlo, nangvarvedetlo. Lasi arisomar aphan pulo, o netum Borpathu raprap atum, Sona Rongpi, netum Borpathu arap atum pule than amoi pusi ne risomar aphan toilo. Ansi so risomar abang hem arlo damlo. Amat ke so Roton vang longni nang-ilok si. Lasi, o nangtum bo ho, kardom. To, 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 ingni tha, ingni tha. Lasi kecho bostu netum aphan, netum ke thangta avedet mati. Ma kecho bostu kadokave netum aphan nangpilo. Lasi ne pulo, sir, nang ke Christian pena. Apotsi akanghon ka-insuk kedoji nang ke. MDC thurdun tha pu nesi toilo. Lasi MDC thurdun tha pulo, athe ke kopilo ma pute nang, ne nangkelang ateng le ponte nang keduk kelak aphan, hem jangre aphan nang chinghon thekji. Mo MDC longpo te pulo, ahok ma nang. Ne thurnoi ma. Thurnoi. Thurnoi. Haivekji ma. Haivekji pusi nephan Bible aban aron lapen akimi aron nephan nepak nangpilo ha hem. Lasi ne pinap pen vangpo ante rong. Pinap pen ne nanglutpo pulo. Nanglutpo pulo. Nanglut nanglutlo. Lasi netum bangthom ha rong mungkha chetonglo. Lasi Edward lapen Horen aphan pulo. La ik Edward, ik Horen, nangtum la bangthom aphan ke langri dei. Nesi chelang pu lake. Atheke latum si MDC nangtovek apotsi non MDC longlo, ne latum bangthom aphan ke ne chelangpo, nangtum langri pusi netum ke Edward pen Horen along ke kam hai chohang dun-edetlo. Amat laso ining kecheparong. Lasi puthot achiklo abang ke alang MDC ingni-etlo. MDC ingni-et pen aphi netum ne cheparonglo. Habit inglong asor, habit along hok vanlo. Habit along hok vanlo. Amat netum bangthom choram dinglo. Kali netum aphan ok nangpiji ma. Choipo. Mane salon dami. Ilin haso ha roiso ta bela. Ilin. Ilin aroiso hula. Amat lini nangpilo. Kali netum tovar nangchingvailo. Salon dama. Atheke itum si bhujok vek pen pahai veklo apot. Itum aphan sar nang-inghonji. Itum an ketuklo apot. Amatsi netum oklang pongni vanlo. Pongni vanlo, amatsi ke arni chipli pli lo netum ale, amat dak keton atum do. Laso oklang pong netum aphan nangdengdet. Lasi ingham nangputha pusi ne nangpupe. People, netum aphan nangchinine ma. Netum thevang PCC pen sar aphan kepahai atum lo netum ke. Nangpunoi oklang pong kethon ani. Hon pupe. Amat sar nalonte, sar hem do. Amat laso oklang pong nangmen chitok tu pusi hala keton atum nangpulo. Pulo buhi kolom ne hang. Amatsi ne Mister Sonaram Rongpi, Mister Kiri Rongpi, Mister Wilson Rongpi. Oklang pong vang. Thevang PCC pen pusi ne ketok ka. Amatsi oklang pong achun tekang kok. Chuni chuche ne. Lasi halaso ahut netum aphan nangchak ateng abang ke, nangtum jongsi MDC nangpahaidet le putangte ne hem nangkimpipo. Nangtum an hem kedo athai kave apot, ne hem nangkimpipo pulo, ne ke ne osomar bang kethi kejang, kethi kereng pen bang 13. Non kedo bang 8 dolang, pinso bang 7 arloso inut. Pulo, laso dukpiklo ke hem ai nangkimpi pulo netum ante nening arongpiklo. Lapen daheri arlo gari avelang. Halaso ahut keduk arat apa motorcycle anta ave, dangti kelong kali. Lasi mo nangtum bangkethom abangke MDC ta haidetlo tangte ne gari ta nangpipo. Gari ta nangpipo, hem ta nangpipo pusi netum aphan nangchaklo. Amat netum nening arong relo, lasi nang ta hem athai chelang bom mede nangtum ke. Pulo ne ke-an inglong asongsi khut arelo, chiklo klar pupe, arve kejang pupe le puhur relo, khut er aphi abangke penelo ke. Nangpipedetlo netum bangkethom aphan. Lasi ako puthot, sir, inglong angbong lang jun do-ong, lang nangpitha. Konatlo kedon nangpo, ha, thevang le don nangpo sir. Engineer kadokave. Ante ha sir ne ne vangpo de, pulo engineer di, engineer kado atum vanglo. Anke ha dalamlo. Lasi klem ana, lo netum ok, lang a-ok pen an, jakat isi mungpidetlo, la sir aphan. Amat anke laso akam ta hanse rongpondetlo. Lasi non Roton sir ke halaso ahut monit aphan akanghon ave. Mane ne kesorsar kali. Alang nangchak alamsi ne non nanglitum aphan neli nangchethan chot. Lasi lason ke netum aphan nangkevi ason abangke mo anut kaprek aphan keviri pusi ne kechiningri kangtung ke lahenlo. Netum ketherak angtang melo. Pu alamsi neli Roton sir aphan ke kechiningri thu. Lason keviri pulo. Ai lang nangchechak ateng le ponte netum ke non an ke ajat ta do nangji pulo. Seta laso alam aba alangli tengne-det. Lapusi nening kechi-oidam adim abangke lasi ne Roton sir along abangke vang seta ne cheklangdun seta lapusi pini avelo. Nening ke-oi ateng halaso ahut pen ta nening ke-oi do, netum aphan nangchak pen keduk arat atum aphan kopisi aning nangpathe nang ma. Aning nangpathe pen nangpipedet ma pu alamsi ne nening kechepa-oi chot. Lasi mo non kevangji an abangke lason keklemri pu aphansi neli nangtum aphan hakhi hisap nangchepi chot. Lasi isi alam kejutsi alam ke lahenlo je. Kachinghon sir aphan ne chinghonpik. Ne MDC ta ne alangli kethurcheng ahut pensi ne MDC along do. Ne Roton aphan iri pu pen sir Richard sir alongsi ne dunlo. Richard sir nephan netum aphan nangkanghon je, la-an nangkanghon. Inglong angbong netum lang ne adapprang dapprang ne non anta langso bomlang. Borting bahar bomlang. Seta sir nangkachinghon pen ajok netum aphan la-an kehelo pen ringver nanghut pisi, ringver netumsi chehutlo. 300 meter. 200 meter. 300. Alang 150 meter di. 300. Oh, 300. Netum 300 war meter. Kadokave bahari atengki dak cement abonai pipame ingchin ekdom bahari si alang lang nangpalibor. La-an netum aphan nangkera. Tangte ne Roton ke Richard sir aphan ne chingri un-e. Ne chingri un-e pini arni anta ne Richard sir aphan arnam chardom pipo. Athe ke la-an thek-un tha. Nang monit aphan kachinghon thek apot, monit aphan kangjinso thek apot. Apotsi mo nangli kai chot kali pu abang. Mo asomar anta lason le paplang nang pusi neli sir, Richard sir aphan choro kangtung pelang. Netum la-an kesung keduk ta alangli vangsi ne lang nangpipo, alangli kechechak ateng pen non netum lang jut nangpo. Nangpidet la. Lason tu pu aphansi ne Roton aphan ta kepudam adim abangke. Lasi Roton akam, Roton a-CM lapen Roton MDC pu abangke akelong pu abangke monit aphan akanghon kangjinso ave pu ne chinidam adim abangke lahenlo. Lahenlo sir atum ne pini nelam la-an arje padingdetlo neli, la-an pensi neli hin pen neli lam iton tongkloklo. Kachethan tang aputhak arnam itum ne iton along peduna. Along ponlo. Along ponlo. Amatsi along pon nangdengdetlo. Amatsi alang pulo je nephu raidang ahut ta laso abi kecho pensi nephu raidang bisi achethe thiheklo. Apotsi ne Olangpong abangke nangtum aphan nangdeng thekthedet. Laso alam ma lo. La, Roton sir lo. Ponpedetlo, dak amatsi pitikangkoklo. Nanghem arlo pen nangpitikangsi ako. Mane choche tangho. Halatumsi nangpathanbomlo. Police atumsi. Halatumsi nangpathanbomlo. Anke netum ke Roton sir aphan akhalo je, ok langpong hai ponpilo apot, kedo adim kadokave ke hubidha nangklempipo. Apot netum ke chu akhalo je. Seta laso anove netum ketong damtarlo ha. Jene tene Diphu ne jam dokoklo sila. Lasi netum laso ok langpong ante nangtum tekangji le pon te nangtum amen chetong. Amen chetong pusi. Neli amen toklo. Mister Sonaram Rongpi, lapen Mister Kiri Rongpi, lapen Mister Werson Rongpi. Netum bangkethom ok langpong van. Laso ok langpong ante Roton Ingti tong nangkedeng do. Roton besi ke, Roton ke, pine nangdeng ante. Roton nang son ke. Mot adim nangchiklang ante. Mot adim chetongte puthot arni netum chedam thusi, kopi apotsi nesi pu. Puthot arni netum chedam thulo, kopi apotsi nang ok langpong nangdengdedam mati sir. Itum angbong ke abangke pihek pen bor pathu arap. Neke bor pathu arap pi mati. Bor pathu arap. Tangte kopi honde si laso ok langpong nang nangdengdelo pulo. Oh, ko na, ko nephan apu. O na, neke deng ahe adim ke lapu henlo. Nephu e Raijang DC ahut ta bang BJP pensi kithi. Lapusi non neke nangtum along chok kali pusi kipu. Alang nephan athak dal make. Nangtum along chok kali, ne la-an aphan ta dengde. Bang avanpi abostu abangke ne phere duklo. Pusi alang nangchethak duk. Puthot ahapta netum damthu abangke. Lasi bisas de apot cholo.